El crédito es muy importante en la vida actual, sobre todo cuando queremos adquirir un automóvil, una casa o unas largas y hermosas vacaciones en familia. Lo mejor es que todo eso con un buen crédito lo podemos pagar a plazo o en cuotas. Hoy quiero que aprendamos todos cómo utilizar nuestro crédito inteligentemente y por eso hemos invitado a Emi Sosa, presidente y fundadora de Credit Care Solutions, para que nos hable mucho más de cómo utilizar el crédito inteligentemente. Bienvenida, Emi, mucho gusto en haber aceptado nuestra invitación para instruirnos en este maravilloso mundo del crédito. Yo quisiera comenzar a pedido de nuestros televidentes que nos diga cuántos años lleva ya Credit Care Solutions. Gracias, René, por la invitación. Y Credit Care Solutions desde el 2015 estamos dando el servicio a muchos clientes hispanos en Miami, en California, en Boston, Nueva York. La comunidad hispana ha tenido el servicio por más de 8 años. 8 años. Oiga, es increíble porque se dice fácil, pero no lo es. Sobre todo cuando uno hace este trabajo educativo. Sé que tienes ahora este proyecto de cursos donde das la oportunidad de que usted que nos está viendo no solamente repare su propio crédito, sino que también pueda tener un negocio. Yo quisiera que tú nos ampliaras un poco más cómo es ese concepto. Quise cambiar la estrategia de Credit Care Solutions. Ahora quiero ayudarlos a que arreglen su propio crédito, dándole la herramienta de un software que tiene 87 a 90% garantizado que usted mismo puede reparar el crédito y puede emprender un nuevo negocio, puede ayudar a otras personas, a sus familiares, amigos. Y eso es un proyecto que lo quiero hacer por hace muchos años, pero ya me decidí a hacerlo porque hay clientes para todos y me gustaría ayudarlos. ¿Y qué te hizo pensar en ese tipo de negocios? Me hizo pensar porque lamentablemente las compañías de crédito no tenemos una buena reputación, no todas. Credit Care Solutions es una compañía familiar que fundé sola y aún estoy sola. Tengo una sucursal en Boston que es familiar también. Y esa desacredibilidad que tienen me hizo pensar que quiero demostrarles que ustedes pueden reparar su propio crédito y pueden ayudar a familiares, amigos y crear su propio negocio. Sí, que no todas las compañías dan un mismo servicio, aunque digan que sí. De todas formas, la diferencia entre tú y ellos sería el tiempo personal que tú dedicas a esta actividad. Así mismo. Cuéntanos un poquito cómo es el curso, cómo va a ser, si es online, si es físicamente. Va a tener las dos maneras de hacerlo, online y presencial. Lo voy a estar lanzando en las redes sociales toda esta información. Esté atento porque venimos en grande este 2023. Bueno, me alegro muchísimo que vengan así en grande y también muchos televidentes se preguntarán ¿qué tiempo dura el curso? 3 meses. Y adquiere una certificación. Correcto. Una certificación con la cual ya le permite comenzar el propio negocio, ese negocio familiar o ya más bien en colectivo. Hay quien tiene un poder adquisitivo y se renta una oficina, entrena personas y cuando viene a ver no es un negocio, es un negociazo lo que está haciendo. Así mismo. Es muy importante mantener un crédito sano. Muchos a veces cometemos los errores de gastar más de lo que podemos pagar. ¿Qué tú le aconsejarías en el programa de hoy a esas personas que no tienen límite, por ejemplo, en fin de año y se gastan lo que tienen y lo que no tienen? La clave para mantener un crédito saludable es que usted utilice su tarjeta solamente el 30%. Cuando usted se va del 30% de utilización, su score se afecta y no va a poder pagar el mínimo porque su pago mínimo mensual le aumenta. Entonces después le llega el pago mensual y ve que no va a pagar 25 o 41 dólares. Más ahora que los intereses subieron. Entonces tenga en cuenta que solamente puede utilizar el 30% del balance que tiene la tarjeta. Bueno, yo sé que el curso va a ser muy intenso, muy profundo y con muchos tips para que usted pueda mejorar su crédito, aprender a repararlo
y convertirlo en un negocio si usted quiere. Emi, ¿esa certificación en qué consiste y cuál es la base de este curso? Nuestro programa va a tener un servicio que le va a brindar un software especializado donde usted va a tener todas las cartas que necesita para hacer los disputes a los buros de crédito. Esas cartas tienen un 87 a un 90% de garantía que pueden solucionar la situación que tiene cada cliente en el crédito. ¿Qué más que eso, René? Bueno, más que eso, lo único que queda decir es que si usted quiere entrar a las redes sociales, aquí aparecen. Pero si usted quiere hablar con Emi Sosa, ¿cuál es tu número de teléfono? 786-296-3985. Repítelo. 786-296-3985. Emi, a mí me gustaría que tú terminaras esta pequeña entrevista con el eslogan de tu compañía. Credit Care Solution, donde su buen crédito comienza. Pues sí, amigo, Credit Care Solution, donde su buen crédito comienza. Y ahora los invito a ver un segmento de cómo se creó la ciudad de Camagüey. Así que no nos cambien, que ya estamos de regreso para seguir ustedes y yo, como de costumbre, disfrutando de esta rica y sabrosa tacita de café con leche. Este segmento ha sido patrocinado por Conviva Care Centers, atención primaria para personas mayores que quieren vivir bien. Camagüey, tierra de extensas sabanas, de bellos paisajes aptas para la ganadería, el azúcar, los cítricos y la piña. Camagüey, sede de Santa María del Puerto del Príncipe, una de las 7 primeras villas cubanas fundadas en la década de 1510 por el gobernador español Diego Velázquez. Dando el cielo a su lado, un guajiro enamorado, sus penas de amores se puso a cantar. Camagüey, donde se promulgó la primera Constitución de Cuba, el 10 de abril de 1869 en Guaymaro. La ciudad de Camagüey es famosa además de sus tinajones para guardar el agua y sus calles de trazado irregular para confundir a los piratas por sus leyendas urbanas. Entre ellas se destacan las de la princesa india Tínima, la del cacique indio Camagüebax, la de Dolores Rendón, la del padre Valencia, pero ninguna tan pintoresca como la de los epitafios de su cementerio. Hay uno muy famoso que se puede leer en cualquier sentido, de arriba para abajo, de abajo para arriba, del medio hacia arriba o del medio hacia abajo. Este epitafio dice: aquí yace sumergido por una ley natural todo lo que fue mortal de don Fernando Garrido. Si lo leyéramos de abajo hacia arriba, diría: de don Fernando Garrido, todo lo que fue mortal por una ley natural, aquí yace sumergido. Si lo leyéramos del medio hacia abajo, diría: todo lo que fue mortal de don Fernando Garrido, por una ley natural, aquí yace sumergido. Y si lo leyéramos del medio hacia arriba, diría: por una ley natural, aquí yace sumergido todo lo que fue mortal de don Fernando Garrido. Como se sabe, la actual ciudad de Camagüey se llamó anteriormente Santa María del Puerto del Príncipe, aunque el mar más cercano a la capital provincial se encuentra a unas 62 millas, unos 100 kilómetros. Esto se debe a que la villa de Puerto Príncipe se fundó en Punta Guincho, donde actualmente se encuentra la ciudad Nuevitas. Sin embargo, estas tierras no eran fértiles y los colonizadores se mudaron en 1516 un poco hacia el oeste y hacia adentro, hacia lo que es actualmente Caonao, en el municipio de Florida, pero manteniendo el nombre inicial de Puerto Príncipe, aunque ya sin costas. Y finalmente, debido al continuo ataque de piratas y corsarios, la ciudad se movió más hacia el sur, hacia donde se encuentra en su posición actual. El lugar donde se encuentra ahora Camagüey tenía muchas ventajas, pues era el paso natural entre Sancti Spiritus
y Bayamo y estaba cerca de los ríos Tínima y Atibonico, pero la ciudad mantuvo su nombre de Puerto Príncipe a pesar de estar todavía más alejada de las costas. En realidad, la ciudad no se llamó Camagüey sino hasta 1903. De mi tierra bella, de mi tierra santa, oigo ese grito de los tambores y los timbales al cumbanchá. Café con leche. Pues sí, Emi, en el segmento anterior, primero espero que te haya gustado lo de Camagüey. Sí, me Porque tú eres camagüeyana. mismo. Dicen que las mujeres de Camagüey son las más lindas Así. y los tinajones también. Hoy aprendimos algo de la ciudad de Camagüey y hemos aprendido mucho del crédito. Sobre todo me gusta ese eslogan con el que terminamos el segmento anterior. Me gustaría que lo repitieras. Credit Care Solution, donde su buen crédito comienza. Credit Care Solution, donde su buen crédito comienza. ¿Y qué le parece si comenzamos mencionando tus redes sociales? Credit Care Solution en Instagram y Credit Care Solution Group en Facebook. De todas formas va a aparecer siempre acá en pantalla. Usted va a tener toda la información para que pueda comunicarse con Emi Sosa. Acuérdese, la presidenta y fundadora de Credit Care Solution, donde tu buen crédito comienza. Café con leche. Más del 80% de los estadounidenses y latinos necesitan reparación de crédito. Siendo este un tema tan importante, no es contenido para todos. Credit Care Solution te invita a que obtengas tu certificación en reparación de crédito, con clases presenciales y virtuales. Aprenderás a reparar tu propio crédito o comenzar tu pequeño negocio de compañía de reparación de crédito. Contáctanos al número que aparece en pantalla. ¡Inscríbete ya! Y recuerden, Credit Care Solution, donde su buen crédito comienza.